Ha'u haruka tiha ona karta de kongratulasaun, tanba nia manán ho maioria absoluta, di'ak tebes, ita fiar katak Anthony Albanese, nia la'ós ema foun ida, ema ida ne'ebé durante ita-nia funu partisipa mós iha solidariedade ba ita durante rezisténsia, ne'ebé nia koñese didi'ak Timor-Leste, i no nia, ho nia mós maka ami asina tiha ona memorandum understanding rai rua nian, kona-ba Greater Sunrise, ne'ebé ita husik nia forma lai governu, buat sira-ne'e hotu, buat sira-ne'e hotu, mak depois, mas ita iha konfiansa boot katak nia komprende nesesidades Timor-Leste. Mak ne'e de'it.